Lamsogo hain hai ani khajani takukti bukuk sungna pharingke singtini kaitone elamba kathani kokthai khanalayana abo wngkha lok simani kokthaima kaham chapter hingke 11 verse hingke 24 to 26 joraching khanalayana kok bokhorogo tongo mutai hamya kifilmani borok khoroksa sikni sakni mutai hamya ongkhor khe bohak krano himgrugui bathak thai naitograo olok rungsao phano nugya khe ang ongkhori phaima a nogono thangphirano hwnui sao haike bo kifilei thangai a nokno pharjak sibjak te bebak thiti nogui yo abono nogui thangai bo binislai chengta mutai hamyate maksni no ringi tubui orono oro tongphio haike aborok sikang mislai tebo digi sigi ongo kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtui जों जतन सका कायतर कताल के हमारे खलाइथें आमेन।